This is a very interesting series of lesson we are learning. Ket inrugi tayo kakabsat iti bulan iti July, ket ita umuna nga Domingo ti August, ante nga nalpas, we have 2 Sundays more to finish our lesson entitled Destined for the Ministry. Amoy kakabsat, we are saved to go to heaven. Naisalakan tayo, tapno da tayo ket mapan sa jay langit, maliklikan tayo ti panakadu sa jay impyerno. Ngem habang nga datayo iti dayti agdama nga lubong, we are here for the work of God. We are saved for heaven, and while on earth, we are here for God's work. Awan ti sabalin kakabsat, nga katanukan kadaklan nga rason, no apay nga di na tayo pa'y inala iti apo, no man pa'y ado dagiti threats iti panagbiag tayo kas deto'y pandemya iti COVID-19, Delta the latest. No apay nga natay pa'y inala iti apo, kat adda tayo pa'y nga biag, ngamin, kaya ti apo nga aramiden tayo pa'y iti trabaho na. Iti 1 Peter chapter number 2, verse number 11, nalawag nga kunana, Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims. No, strangers and pilgrims, ti kahit nangasawan, estranghero, foreigner. Kalada tayo kakabsat, ket napan iti maysa nga nasyon. Han nga dijay iti citizenship tayo, but technically, we live in that place for quite a while, ngem agawid tayo tumutlang iti talaga nga pagtaengan tayo. Deti agdama nga lubong ayan tayo, ipalagip ko kada kayo kakabsat, ngahan nga iso iti pinal, nga pagnaedan tayo, no diket iti daytoy, datayo laeng ket ganggan naet, agdaldalyasat, ket naparaburan, tapnon iti kasta, ket adapanggep nga aramiden tayo. We are strangers and foreigners with a mission and purpose. Iso nga kakabsat, aduman dagiti problema, aduman dagiti sulisog, don't lose sight. Hantay ko mga mapukaw, hantay ko mga ma-sidetrack, uno ma-distract, kada ito'y nga misyon, wenno panggep iti apo, iti biag, ti tunggal maysa kada tayo, nga anak na, kas panangururay tayo, iti panangala, iti apo kada tayo. Iti umuna nga Korinto, Kapitulo 15, versikulo 51, aging ganat 52, kaya't kunana, Behold, I show you a mystery. We shall not all sleep. Meaning, han nga amin tayo, hantay amin matay. Addan digiti sanan tupay natay, intuno yaay ni Apo tayo Hesu Kristo. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Kita nyo di panangala ti Apo kada tayo, verse 52. Verse 52, in a moment, iti apag kanito, in the twinkling of an eye, panagkiray iti mata, DJ maudin to nga panaguni ti trompeta, DJ kat signal nga kuna ti Apo agawid kayon. You know, in the States, kaaduan nga churches ada bell na. When they ring the bell, it's time to go to church or it's time to go to the assembly. But when the last trump will be sounded, the Bible says, the dead shall be raised. Hang aming nga natay, bumangon to. Di kitay lang natay nga imawat kini Kristo. Di kitay lang natay nga namati ken Kristo. Nga dakadakwada, iti panakasigurado panakaisalakan inanama, gaputa idi addadapi nga biag, inawat da ni Kristo. Kaya tungay baet deto nga parenthesis, kada kay nga buybuya nga gagayem iti dayti nga gundaway, that if you are watching right now, I want you to know, one day, ni Apo Jesus ket umay. Ket may saka kumaka, digiti maikuyog kengkwana. Iti dayti nga gundaway mo, tapnon ti kastawati mo ni Kristo as your personal Savior. The dead shall be raised. The Bible says, incorruptible, and we shall be changed. So, dayti kakabsat, iti panangalan ni Apo tayo Kristo kada tayo. Ket habang urayon tayo data, dayti ko natin nga rapture, yaay ti Apo. Okay? Isu iti papantay to panagawid, while ngurayan tayo dijay, the verse 57 kakabsat of the same chapter, it says, But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Kat kas pa nang uray tayo,
Dahito nga umay tuya ay tiyapo panangala kada tayo. Anyaman iti sitwasyon nga ayan tayo itangagundaway, ti apo iso iti mangted ti balaygi, kat mangibanag iti biyag tayo nga agbalaygi. And then this chapter concluded with verse 58. Kita nyo, Jay, pa nag-sequence na kakabsat. Rapture, victory from day to day. Verse 58, kuna na Jay, ngarod, kas manangururay tayo, gaputa ti Diyos ikanatay ti balaygi. Verse 57, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. Nga kanayon nga aduan tayo, iti trabaho, iti serbisyo, iti apo. For as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Naka-highlight kakabsat, that always abounding in the work of the Lord, can they say your labor is not in vain in the Lord. So, we are destined for the ministry. Amen? Unay no umay ti apo ita kakabsat, ayan, alpasan, iti pa nagbiyahe tayo, ngam saan pa'y. Isot gapuna, ngarod kakabsat, nga agtrabaho tayong agserbi para ti apo. Now, dedi muna nga lesson tayo, number 1, we are planted by God in a church family. Insaad na tayo iti apo, iti kagimungan na. What have we learned from this point? The Christian life is more than just believing. It also includes belonging. Idinamati tayo na isurat itinagantay ijay langit. Ngem habang nga datay tirabaw ti daga, ti apo, ket kayat na tayo nga maikapeng. Wano maikameng iti kagimungan, tapno aggrow tayo, ket agserbi tayo kengkuana. Number 2, we are blessed and gifted for the ministry. Anyat nakita tayo kadaytoy kakabsat nga punto. Every saint is a servant. No saint ko na tayo. Hanga iso daytoy dagiti nakanonize nga sa santo. Gapo ka dagiti na aramidan dan. No dikat deti saint dagiti amin nga naugasan en tibasol na. Babaan tinapateg nga dara ni Kristo. Maibilang ida, inbilang ti apo ida nga sa santos na. Datayo dayjay ngay mawat iti apo. Every saint is a servant. Every member of the local church is a minister. So nga rod, ipaitay ti biyag tayo nga agserbi. May katlo kakabsat, we are equipped for the ministry. We are equipped for the ministry. Datayo kakabsat, dito pulpit ministry, listen very carefully, kat iso iti equipping arm, equipping tool, iti church tayo, primary, nga paggapuan iti adal, nga mangisuro kada tayo, no kasano tayo nga agserbi iti apo. What have we learned about ministry? We learned that ministry takes place when divine resources meet human needs through loving channels to the glory of God. That is ministry. Kadagitinap na pa namin nga daddo mga Asian countries kat hanga department ti pangawag da. Kala ko Department of Labor, Department of Education. Iti Cambodia for example, Ministry of Education ko nada. Ministry of Labor, Ministry of Defense. So ministry, agserbi. Ministry takes place and we have been equipped for the ministry, meaning, ti apo kakabsat, ikan na tayo ti divine resources, ket babaan, itinaayat nga puso tayo, ipaay tayo daytoy kadigiti agkasapulan, para iti pakaidayawan iti apo. And the pastor will teach us how to properly render, no kasanutay apagiso, nga panangipaay tayo, itiin tayo pa nagserbi iti apo. Number 4, we are partners in the ministry. We are partners in the ministry. What have we learned with this? Capitalism says, what is mine is mine. Tay kukwat, kanyak laeng. Communism says, what is yours is mine, and I have a right to take it. But Christianity says,
what is mine is really God's. Dapat mabigbig tayo di jay. And I am willing to share it. We are partners in the ministry. Kas makita yung kakabsat, umus-usbong, ti trabaho iti Apo because of loving channels, because of people of faith, believers who are willing to deny themselves and share what God has given to them for the work of God, because it is a worthwhile, they believe it is a worthwhile endeavor. So, deti trabaho ti Apo is a worthwhile endeavor. We are partners in the ministry. This morning, tintay adalan kakabsat, may kalima is this: we partake of the sufferings in the ministry. Kas namati, kas membro, kamang iti HBBC, hantay laeng agenjoy, nga mataraunan iti sa utiapo, no dikat makipaglakam tayo pay, kadagiti sa gabaen, uno kadagiti problema, kadagiti karit, iti ministry. And at times, datayo iti agsagaba, tapno adadda nga mausar na tayo pa iti Apo para iti ministry. So, deta ti topic tayo itangal daw. Let us put a spiritual and biblical meaning for our sufferings. Apay nga adda, digito nga sagsagabaan tayo as Christians. What is it for? So, ikan tayo itagagabsat, iti na espirituan, nga kay papanan, digito'y adda nga sagsagabaan tayo ita. For example, we have almost 40 of our members here in Ilocos Norte nga madama nga imon monitor iti HBBC COVID team kakabsat iti sasaaden iti salon atda. Some of them nagpositive ti PCR, daduma positive pelang ti antigen. Dagiti daduma awan pay antigen na, awan PCR na ngam symptomatic da. So our team is ministering to our brethren. So digito'y kunatayo, apay Apo nga agsakit kami, apay nga makovid kami, apay digito'y nga problema, kanda dumapay nga parikot iti panagbiag. So as your pastor, ti objective ko, kat maawatan tayo, makita tayo, iti na espirituan nga gapo no apay digito'y nga panagsagaba. The Christian life in the Lord's service is not an easy road. Tibiyag ti nga Kristiyano, iti panagserbi, iti Apo, saan nga nalaka nga dalan kakabsat. John chapter 16 verse 33, the Bible says, "These things I have spoken unto you," kuna ni Apo Jesus, "that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation. But be of good cheer, I have overcome the world." So ni Apo Jesus, kat impagunam-gunam nan, nga inpakaamuka da tayo, nga iti panang surot tayo kenkwana, kat panagserbi tayo, kakabsat, maranasan tayo, dagiti na duma-duma nga panagsagaba. Acts 14:22, idibinisita ni Apostol Pablo, deti church kakabsat, kunana, confirming the souls of the disciples and exhorting them, ni Barnabas sa detoy, kunana exhorting them, binagbagan na ida, to continue in the faith. Deta iti masapol tayo, nga agpatpatuloy tayo iti pambati, aglabas man dito nga pandemya, dumteng man dagiti na duma-duma nga variants, masapol at agpatpatuloy tayo iti pambati. Data kakabsat iti masapol. And that, kunana, we must, kitaan nyo, requirement gayam. Sakbay nga alaan na tayo iti Apo, sakbay nga agawid tayo di langit, masapol kano, nga mapadasan tayo, we must, through much, hanla nga basit nga panagsagaba, ado, nga tribulation, enter into the kingdom of God. Ado nga rigat ken karit, tiin tayo, dalya saten, iti panagserbi tayo, iti Apo. Nakitak na lagip ko idirabi, deti kanta, I learned this song when I was a kid. Ti paulo na kakabsat, it's not an easy road. Kantaan tayo ito siguro madamdama after deti preaching. Kuna na DJ kanta. And it says, it's not an easy road.
we are traveling to heaven. Biyaheng langit, daytoy biyahe tayo kakabsat. For many are the thorns in the way. Ado nga si it. It's not an easy road, but the Savior is with us. His presence gives us joy every day. Is that not wonderful, kakabsat? Chorus. No, kunana, no, it's not an easy road. No, it's not an easy road. But Jesus walks beside me and brightens the journey and lightens every heavy load. Nagpintas deta nga karitiya po, I will never leave thee nor forsake thee. Second verse, kung na may kadwa, it's not an easy road. There are trials and troubles, and many are the dangers we meet. Agpaiso kalaita kakabsat, pandemic. Ado, kakabsat, deti delta, danger we meet. But Jesus guards and keeps so that nothing can harm us and smooths the rugged path for our feet. Meaning, ti Apo isut mangliwliwa kada tayo. Kita nyo kakabsat, it's not an easy road. Now, dagiti great men iti Biblia, ti sao ti Apo, nagsagabada habang agserserbida ti Apo. Kas panangararamid da iti trabaho, nga nangayaban ti Apo, they were persecuted. Amuyot meaning ti persecution, daka mo na padasan yun tina-persecute, gapu ti pamatim, gapu iti panagserbim iti Apo, handa ka maawatan. Kunada apay, adu ti forms ti panaka-persecute, dagiti Kristiyano ita kakabsat. Especially no dagiti kabagyam, ket handa payam ammo ti Apo, handa maawatan. Aglalalo no faithful giver ka. Kunada, apay, deta nga nasa pulam, ikabil mo dita church yo, adu nga question. So what is a persecution? Persecution is the act of harassing or oppressing a person or group of people, especially because of their identity or religious belief. So gapo iti pamatim, gapo iti sautiyapo nga pagbibiyagam, ket ag conflict kadayjay pamati da kakabsat, so they will harass you. For example, ni John the Baptist, iti Bible, he was beheaded by Herod. Ni Stephen, habang nga kaskasabaan na, dagiti tuturayan iti Israel, anat na pasamak, binatuda agingga nga natay. Ni Apostol Pablo, kitantayuman kakabsat, noan niya, dagiti linaklakam na, bayat iti na panagserbimot iti Apo. 2 Corinthians 11:23 to 28. As are the ministers of Christ, I speak as a fool, I am more. In labors, more abundant. In stripes, nasapsaplitan, above measure. No mamin 50 lang kumati order, DJ warden iti pagbaludan, digiti soldado, kabsat, they enjoyed ngamang sapsaplit king kuana, above measure. In prisons, more frequent, kanayon nga maibalod. In deaths of, nga ni matay. Of the Jews, 5 times, received I 40 stripes, save one. Thrice was I beaten with rods. Landok, minalo da na mitlo. Once was I stoned. Thrice I suffered shipwreck. A night and a day I have been in the deep, di baybay, di taaw. In journeyings of 10. In perils of water, peg God kadagiti dandanon. Peg God kadagiti agtatakaw. In perils by my own countrymen. In perils by the heathen, kadagitihan na makamamu ni Apo Diyos, kini Apo Diyos, napiggat tibiyag ko kadakwada. In perils in the city, the syudad. In perils in the wilderness. In perils in the sea. In perils among false brethren. In weariness, kanay na mabambanog. And painfulness. In watchings often. In hunger and thirst. In fastings often. In cold and nakedness. Beside those things that are without, that which cometh upon me daily, the care of all the churches. Kita niyo? I took time nga nang basa amin, deta kakabsat, gaputap nun ti kasta ma-realize tayo, no kasano ti panagsagaba, ni Apostol Pablo, iti panagserbina iti Apo. Ni Apostle Peter, tradition says that he was crucified upside down. Makingatot sa ka na makimbabat ima na ilan sa ijay krus upside down, binaliktad da kakabsat. Apo ino apay,
kasi idi kano ilansada ni Apostol Pedro, kunana, sa anak nga maikari, nga maitulad, kaday di pa nakailansa iti Apo. Baliktadon dak kunana, iso nga sinurot da, makimbaba di ulo na makingatot sa kana. He was crucified upside down because of his service to the Lord. Ni John, nga isut nang isurat ti libro ti Revelation, maudi nga libro ti Biblia. Tradition says, he was boiled in oil. Daka mo no olive oil, deti nang ipisukan daking kuana, uno canola, uno ti regular kakabsat a vegetable oil. Ngam inpisok dati agburburot nga mantika, na survive na kakabsat. And then he was banished in Kabilda, ti maysa nga isla, nga nalikmot kakabsat iti danom, he can never escape. Kat ijay, nga uray nakapapgas iti bagina, nga uray agmaymaysa isuna, kadagsagsagaba nga para ti Apo, ijay na ngayon surat iti libro ti Apokalipsis. Kakabsat, amin nga anak iti Apo, nga napasnag kan seryoso ti panagserbi na iti Apo, marik na nagakabsat, ti kapaggas iti panang persecute, iti tao no mariknana, iti panangdupir ti kabusor keng kuana. Mariknana ti panang-oppress, kat mabalin iti dayti nga gundaway, agpapadatay man amin kakabsat, believers and unbelievers, ngagsagsagaba iti pandemic, ngam kadatayo nga Kristiyano, kadatayo nga kamkamang iti kagimungan, kadatayo nga anak ti Apo, na isang sangayan ti kay papanan na kadatayo, dayti nga panagsagaba. The meaning of this suffering we have today is more meaningful, has a different significance compared to that. Kadagitisan na makaamam mo iti Apo. Now, why do God's servants suffer? Detat sa ludsod, itang abigat. What our sufferings are for? Detat the question, para ana, di gito nga panagsagaba tayo. Kat apay nga dapat nga anusan tayo tagsagaba. Apay nga min. Di nga min kakabsat. Kasla idi 2002, kat mapangkam di Amerika, ta makikontest na kakabsat iti International Student Convention. Apo, niyan nga excitement ko ide. Idi maawardan kami dita Pangasinan kat tinakaangayan di National Student Convention. Kat idi maawardan na kakabsat, although second place nak. Nga man niyang nga ragsak kong kasi ti impakpakunada nga kunada ti makwalify nga mapandi US kat ti first kan second place kunada. So ado kakabsat nga anak kahit ko sa unan categories, sport and everything kat second place ak amo nagaragragsak akon. Tinawagan kasi gud dapabakot ko nagpa timbagak hangko imbaga nga second place ak ti kunak na sigod inak Amerika. Di ba? Inak Amerika. Kat kakabsat ide, awan pa iti PSA dito, ilawag. NSO pala ide, PSA itan. Aming nga pagilakadan papeles, passport and all, ijay Manila amin. Katapo nakarigrigat kakabsat ngam, ijay panunot mi, maanusan mi ti tuok ti agluglugan ti bas, agasam, talo aldaw na padasam mi ti sana pulos nagdigos kakabsat talo aldaw. At uri adda pagdigusam, baka digos ka nga kakabsat katamat lagbibiyahe to ubram, di kan tumapasma. Agbiyahe ka tirabi mapangkatlaon yawn. Adda ka jay tibigat, agilakad ka, agpamanila kan tumanan. Adda kurang na, agsubli ka man laon yunan. Wano umay ka tilo ko sa agsublit manila, talo aldaw. Na ano usamit na nagdigdigos ti talo aldaw. Na ano usamit ituok tinagluglugan tinaduma-duma kakabsat, a bus line, Partas, kada Pariñas, kada Maria de Leon. Kada di kita ado kakabsat. Na ano samit nagpilpila dita NSO ta Manila ide nga alas 4 parbangaw na dakam tasango ng kakabsat. Kadagpaupad at tugaw 5 ti kada tugaw. Oh, agtugaw ka ta siyempre agpila ka jay Hamot mabalin ti makin innon na no di kat pila-pila. Na ano sa mi amin di jay kakabsat. Apay, why did we endure it? What is it for? Mapangkam Amerika. Day jay ngamin kakabsat tiga po na. Maano sa mi, gapu ka dayjay, katata kakabsat, in the same way, ipakitak mat kada kayo kakabsat, no apay nga dapat, nga anduran tayo, anusan tayo, digito'y nga panagsagaba. Let me share with you 4 biblical reasons why we suffer, what our sufferings are for, and why we must endure it. Tiyo muna kakabsat, we suffer
for the Savior. For the Savior. Maanusan tayo ti agsagaba, gapo iti Apo, that we can enjoy a more meaningful fellowship with Him. Di kahit na nga sa wen, kakabsat, nga daytoy panagsagaba tayo, akas Kristiyano, adadagayam nga mananam tayo, ti samit, iti panaki-fellowship, iti Apo, of which, gapot kinabisi, iti panagbiag no daduma, daytoy kakabsat, iti awan kada tayo. Philippians chapter 1, verse number 29. Philippians 1:29, for unto you it is given in the behalf, kita nyo, in the behalf of Christ, that tayo ti agsagaba on His behalf, not only to believe on Him, but also to suffer for His sake. Anat kaya nasawon, deti kakabsat, deti tiket na nga sawen, our sufferings are actually His suffering. Kukuha na di jay, makipaglakam tay laeng, partakers tayo lang, mairaman. So, whatever we suffer as Christians, no panang katakarman ni Satanas kada tayo, saksakit, problema ti panagbiag, ibilang tayo, nga hanga datayo ti talaga nga tirtiraan ni Satanas, no di ket ti Apo, datay laan kakabsat ti mairamraman. Alagat, napintas nga word, di kasla na iramraman tayo, ta ibilang tayo nga pribilehyo, nga datayo ket datayo kakabsat ti mairaman kadayjay nga panangtira ni Satanas iti Apo. Ti puntirya ti kabusor ti Apo. Ket datayo nga anak na isu kakabsat ti agbalin nga platform nga pangtiraan ni Satanas iti Apo. Kalagan Job. If you look at the Bible, di ba? Tiraan ni Satanas ti Diyos ket kunanaawa na deta kunam nga Job no apay nga faithful king ka binendisyonam ken amen. Pukawam amen ilunod na ka. So Satan oppressed Job because he wanted to discredit God. Kaya't nakakabsat nga kasla ibaba iti Diyos. Ngayon nga nagbalegi ni Satanas, tani Job napudno, iti bayat ti panagsagaba na. Deta ti pakpakita nakakabsat, masapol nga maawatan tayo. Nga no umay digiti panagsagaba, in the practical sense, we always think, solution, kasano nga masulbar, kanda dumapay, but considering this as an insight ko na tayo, Apo, thank you for this suffering nga paglasatak, ikanak ti wisdom, ngam Apo anusak digitoy, gaputa amok para ken ka deti nga panagsagabak. 1 Peter chapter 4, 12-13. Beloved, think it not strange concerning the fiery trials which is to try you as though some strange thing happen unto you. 13, anak ko na. But rejoice inasmuch as ye are partakers of Christ's suffering, that when His glory shall be revealed, ye may be glad also with exceeding joy. Eket no pampanunutom nga, deti pa nagsagabak gaputi Apo, to no makitam ti Apo, nakaragragsak kanto nga makakita. Ket kunam, makita kon iti mangisalakan ko, nga gapuken kwa na siyak ket nagsagaba. We enter into a unique fellowship with the Lord. Nasamsamit ti panagi-fellowship tayo ti Apo kakabsat. Gapu ka digitoy nga sagabaan iti panagbiag. It is therefore a great privilege to be partakers of His suffering. So bottom line, no kararag kay tagat evaluate ti bagim ko nam Apo, digitoy nga sufferings ko ita. It takes wisdom, but I realize as well nga daytoy it's not about me, but it is about you, ket I will endure my suffering because it is for you. That number 1, for the Savior. May ikadwa kakabsat, nga no apay anduran tayo di panagsagaba. Secondly, for His sufficient grace. Ti Apo i-allow na, ti panagsagaba ti biyag tayo, tapno may experience tayo, iti na isang sangayan, nga parabor na iti biyag tayo. Kakabsat, that we can attribute the success of our ministry to His grace and not to our own ability. 2 Corinthians 12:9, the Bible says, and He said unto me, my grace is sufficient for thee. Dito DJ time kakabsat, nga ni Apostol Pablo, at the DJ torn in the flesh ko nana. Nga daytoy inted ni Satanas, nga mangparigat ti panagserbi na ti Apo. And in our life, at dada digiti torn in the flesh tayo. Physically, emotionally, socially.
Adda digiti torn, siit iti biyag tayo. Considered nga mangted iti rigat, mangdegdeg ti rigat ti panagserbita iti Apo. Ket kuna na ti Apo, Lord, ikatum kanyak daytoy nga siit. Ikatum kanyak daytoy nga dadagsen. Maikat ko ma daytoy nga problema. Ngam anatsong ba ti Apo? Iso deti verse 9. Kuna ti Apo, my grace is sufficient for thee. What a blessing. For my strength is made perfect in weakness. Han ka mapapig sa anak ko. No mo marik na ti kinakapoy mo, kuna ti Apo. So sufferings has a way to make us feel that we are weak. Isuwar nga, malagip ko, DJ ko na ni Pastor Benny na minsan, that sufferings, pain, and trouble are the equalizers in the ministry. Tanuawan di gito'y kakabsat. Akat hantayo nga agpakumbaba iti Apo. No awan di gito'y, saan tayo mabigbig? Nga di giti balaygi, kat saan nga gapu kada tayo? Ngam gapulaeng iti parabor iti Apo. DJ gayam kakabsat. Iso nga, i-relate yu deta nga truth, yan tabiyag yu itata. Kat kunayo Apo, deti gayam paglasatak, uno naglabasak nga sapiring. Kat wame Apo, tapno mariknak ti kinakapoy ko, kat bigbigag ti parabor mo, kan wame Apo, tapnon anyaman nga balegi, it's all by your grace. Amo ino apay, because ada natural tendency tayo nga agpalangguad. Ada natural tendency tayo nga dumakkel ti ulo tayo. Ada natural tendency ti human nature tayo kakabsat nga we begin to look up too much on ourselves as if nga digitoy nga accomplishment ken achievement datayo laing tayo. No diket digiti laing nga dakada tayo para paparaburamin ti Apo. DJ talong gading, J skill, J ability, J kina-genius tayong agtrabaho. Saan nga gapo kadatay, DJ kakabsat, naggapo amin iti Apo. Iso nga, damagam kakabsat kadagiti at adipon ti Apo, they will begin to testify to you. Nga no apay nga dadigiti nga balegi kadakwada, gapo ta at dadigiti sufferings. Ammo tayo nga saritaan. Ti parabor ti Apo nga makungkuna. See, when you ask Christians, alaman, i-explain mo man ti meaning ti grace kung namkuthan na may explain. Ngam do Kristiyano kang agserserbi ti Apo, adda digiti challenges mo, kat mariknam ti parabor ti Apo, kat agbalegi ka, gapu ti parabor ti Apo, ammom nga saritaan, ti kaipapanan, ti parabor ti Apo, tanapadasam, dayjay, itiin ka pa nagserbi keng kuana. O, iso nga no itatakakabsat, agpa-testimonyo at, kung kumasubject tayo, alaman, i-explain mo man ti parabor ti Apo, kat anat may explain mo nga parabor ti Apo ita. Kat tinapintas nga may explain tayo nga parabor ti Apo, DJ parabor na, itiin tayo pa nagserbi king kuana, sufficient grace. J. 1 Corinthians 15:10, kasto di pa ng big ni Apostol Pablo. 1 Corinthians chapter 15 verse number 10. Kuna na jay, but by the grace of God, I am what I am. Parabor lang ti Apo. Do siya sinuak ita. Kat mamatiak iti dayta kakabsat. Agpaypay so unay dayta. Personally, deti pastor ngagtaktak derti imatang yu ita. Kakabsat, parabor laeng iti Apo. Kat anak ka na sound, deti parabor laeng iti Apo. Kat nalawa kakabsat nga istorya dayta. And His grace, which was bestowed upon me, was not in vain. Oh, but I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God, which was with me. So nakalawlawag. Apay, ngagsagaba tayo, kat apay nga dapat anduran tayo, number 1, for the Savior. Makipaglakam tayo, tirtiraan ti Diablo, ti Apo tayo, datayo ti mairaman kadayjay, it's a privilege. May ikadwa, for His sufficient grace. So no anyaman, ti agdama nga challenge mo ita, kakabsat, dakdakkel iti parabor iti Apo. May ikatlo nga rason, why we suffer, for a sweeter taste of heaven. Tapno na samsam iti langit kakabsat. Amen? O, kalati arig nagat kwa, no mangan ka kuma, no uminom ka kumatay juice nga nasamit. Kat nangan ka nga imuna ti tsokolate. Awan na nakakabsat, hanto nasamit jay juicean. Hali nga gaputawan asukar na.
Ngam ka po, jay dilam. Imun una ti tsokolate. Hanto na samitan ti panagraman mo, kaday jay Diyos. Kastamot kakabsat. Ipalubos ti apo nga datay nga anak na. Kat agsagaba, apay, tapnon intuno intayo jay langit, nasamsam ito, iti, isisirrig tayo sa jay langit, for a sweeter taste of heaven. Dito di ko na Romans chapter 8, verse 18. For I reckon that the sufferings of this present time, deti agdama, adut suffering tayo, nga manak ko na, are not worthy to be compared with the glory. So kaya't na nga sa wen, nubas natutuok gayam iti panagserbi tayo iti apo, ti dapat makitam na samsam itumet iti raman ti gloria sa jay langit into numapan ka. 2 Corinthians chapter 4, 17 to 18. For our light affliction, dagitoy nga pagsagsagabaan tayo, which is but for a moment, apag kanito laeng, work it for us. Anak ko na nati work it. Meaning, isu iti mangi work out. Work it for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Mas tupay. Kumbaga, kaslakin ni DJ Boksingero, that she is fighting for the gold right now. Ngam kita magat adut naglabasan na nga challenge. Nga kinalaban na kakabsat nga champion ti 2016, champion ti 2017, katata na bannogan, she is already battered, kakabsat ata mano nga danog. Pero itata, magi-compete iti gold, no palubos ti apo, mga habag kakabsat, akat nakasamsamit nga balaygi. Apay, kasi no kita DJ journey na kakabsat towards the goal, kat saan nga ang angaw kakabsat dagiti kinalaban na. So kastantumot kada tayo. Saan tayo nga dumatag jay langit nga kasla ordinaryo lat langit ti panagkita tayo. Nga kasla ordinaryo laeng nga lugar nga pagawidan no diket may isa nga lugar nga you are longing for, lugar nga dete mem ti panunot mo kakung kunam apo excited ako nga mapanlangit. Why? Because of the sufferings of this present time. So makita yung kakabsat, digitay nakapimpintas nga kaslang pag-meditatean ti panunot tayo. Why we suffer? For the Savior. Number 2, for His sufficient grace. Number 3, for a sweeter taste of heaven. Ti may kapat, iso daytoy kakabsat, iti sentro, daytoy lesson tayo. Why we suffer? For service. Okay? Hantay kontrolado, digiti amin na pasamak ti biyag. Ti apo kontrol na. And when sufferings come in our life, saludsudon tayo ti apo, Lord, why would you allow this thing to happen? Not that we are questioning God. Hanga deti questionaran tayo ti apo. Nga apay mo't apo. Ngam no dikat damdamagan tayo ti apo, Lord, anat purpose mo, kadeti nga panagsagabat. Kat ti ko na ti apo king ka, base ka deti intayo, basaan nga berbersikulo ita. Ti ko na ti apo, anak ko, ipalubos ko nga agsagaba ka, tapno matraining ka. It is your school, it is your university, it is your college. You must take up the course of suffering. Kat masapol nga mapasaam, digito nga suffering mo. God uses sufferings to turn us into the kind of ministers and servants He wants us to be. Damagan nyo kakabsat kadagiti veterano nga adipon iti apo. Apay nga kasjay iti kadakkel ti panakaawat da. Kasjay iti kinasirib nga da kadakwada. Amuyo kakabsat no kasano nga naumong da digitoy. Nagader da, dagiti nga sirib. Naala da dagiti kakabsat, kadagiti ado nga sinagsagabada iti panagserbi iti apo. So, when we are praying, kat ko natay, Lord, kayat ko apong ag-improve ti Christian life ko. Kayat ko nga mausar mo pa iti biyag ko. Among how the Lord will answer at times, He answers through giving you suffering. God uses sufferings to prepare us to help and encourage our brethren. 2 Corinthians chapter 1 verse number 4. Anak ko na jay, who comforted us in all our suffering or tribulation, that we may be able to comfort them
Data ti point na. O, tapno makomfort tayo ida. Ngagsagsagaba, babaan ka DJ, comfort nga inted ti apo kada tayo. Amom no, si kadete nakapadas ngamin DJ nga sitwasyon, kat si kanton ti magbaga, dua iti maited na ngamin eh. DJ authority kasi experience mo first hand. May ikadwa, nalasatam DJ. So, at the point na di ibagbagam, kasi you are a living testament, nga uray adda day nga panagsagaba, kat malasatam, gaputa napadasam day jay. So, day ti pagpakita ti Apo. Iso nga, the Lord allows us to suffer so that we could be able to encourage others. The ministry of help and encouragement is vital to the health of the church. Tapnon ti church na salunat, na pigsa, masapul kakabsat, nga adda ministers, dede ko natin nga care group. Ministry of help and encouragement. Ti trabaho da kat tumulong, uno mang encourage. Kasalutin nga maaramid deti kakabsat nga ministry. Our exposure to troubles and sufferings seasons us to be a better mentor to the younger. Idikalman kakabsat, at may isa nga pastor nga senior pastor iti Isabela, nga timawag kanya kat mayat di pa nagtungtungtung me. Kat kunana kanya, mayat di pa nagsisharing time me kakabsat. And then suggest na kanya kat kunana pastor kunana, amom, mang-open ka kumati, group chat ka, dagiti padam nga anak ti pastor, nga nagpastor mo ten. Kasi, si katimaysa ka, dagiti young generation, nga imun una, nga anak ti pastor, nga nagpastor. Kat dagiti naud-udi itata, nga anak ti pastor, nga agpaspastoran, kasapulan da, deta experience mo. Kasapulan da, deta wisdom mo. Kasapulan da, deta advice mo, deta counsel mo. Kas amang nga imbununan ngam isuda. Kita nyo kakabsat. So I can recollect all the difficulties and sufferings that I've been through as a servant of the Lord. And now, it turns out to become a wonderful opportunity. Tapno, digiti younger generation, kunana, base ka di advice di pastor, kat mamentoram ida, mag-guide mo ida. Oo, kung kunangor ni Pastor John, kat manmano, digiti senior pastors nga makitam nga, digiti anak dagat iso, timang sublat, digiti churches, da itata kunana. Manmano, halos manmano, kat sikat timay sa nga imuna, kuna ni Pastor John Kanyak. Iso nga kunak, Apo, thank you for allowing all the challenges and difficulties so that I can learn. At daamin ang kakabsat, aglalaok, pasat na amin deta, nga exposure tayo. Nakita yo? Iso nga kita nyo, dagiti agal-ala ti college, kat no, kung mamangalak at medicine, hanggang mabali na, graduar nga awan exposure mo apulos to hospital. Ikararag yun ni Brother Lester, nalpasan di clinical graduation na, mangrugin, kakabsat yan to hospital tabatak, officially, nga agtrabahon di tabatak isuna. You see? Kat no teacher ka, hana mabaling nga graduar ka, nga hanggang mala nag-practice teaching. Nga di man lang napadasan, no kasano iti talaga nga ag-handle ti classroom. Nga aktual hanga di classmates mo ti isursurom, no di kat aktual classroom. Di ba? No mga alak at engineering, ada aktual, architecture, amin kakabsat, ada pag-aktualam amin. So ti Apo, di kito'y nga sufferings tayo, balikas la isot pangyaktualan ti Apo, kala OJT tayo. Tapnon adadda nga maaramat na itibiyag tayo. We suffer for service, detat kayat nga asawan. Amen. Iso nga itata, kunate kumaapo, thank you for that. Kat ma-realize tayo kuma. Di kito'y kakabsat nga biblical truths, why we suffer, and why we have to endure our suffering. So upat, kitan tayo, number 1, we suffer for the Savior. May kadwa, for His sufficient grace. May katlo, for a sweeter taste of heaven. May kapat, for service. So, as a Christian, natibkir ta panunot mo, natibkir ta puso, adda inanamakin ka. Tatagakabsat, as I close, let me give to you this final challenge. Okay?
Having said these things, anya nga ron ti challenge na kadatay ita. Okay? Ngagsagsagaba, nang runa ka, dito sitwasyon tayo. Dito iti challenge kakabsat. Number 1, we must suffer thankfully. We must suffer thankfully. Agyaman tayo nga ron, iti apo. Kuna tayo apo, agyamanak, ta agsagaba ak paragan ka. Agyamanak apo, ta uray, dakkel dito problema, dakdakkel ti parabor mo apo. Number 3, agyamanak apo, ta dito pa nagsagabak, ket nasamsam itot panagnanam ko, panagraman ko ti langit. Number 4, agyamanak apo, tababaan ka dito pa nagsagabak, isot pa nang isurum kanyak. Iso ti pa nagmatured ko. Iso ti mang pamature kanyak dito apo. Iso iti mang teneb. Iso ti mang anat naganan, isot pa katenebak apo. Isot pag maturak, iti pa nagserbikan ka, dito nga pa nagsagabak. So, di ba kakabsat, in everything give thanks, for this is the will of God. So, suffer thankfully. Number 2, suffer joyfully. Agsagabak ang arod nga siraragsak. Suffer joyfully. Ni Apostol Pablo kuna na di Philippians 4:4, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Katamuyo ka di. Ngay din surat ni Apostol Pablo deto, at dati unang tipagbaludan. He was in prison. And he said to the Philippian brethren, agrag-o kayo ti apo kunana kat han na maibaga di jay no awan di rag-ogeng kuana. Iso nga itang bigat kabsat, adang malarag-ogeng ka. Do you have the joy of the Lord in your suffering? James chapter 1:2-4. James chapter 1:2-4. My brethren, count it all joy. Ibilang nyo kunana. Kasano pa nang ibilang mo no awangking ka digito nga truths. So digito nga truths, isut bangted kada tayot idea that we can count it all joy when we fall into diverse temptation. Matthew 5:12 from our Lord Jesus Christ. Matthew 5:12, kuna niya po tayo Hesus Kristo, rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. Dakkel iti gunggunam sa langit. You see that? Amen. So, suffer joyfully. May ikatlo kakabsat. Okay? Not only suffer thankfully, suffer joyfully, but thirdly, that is the challenge, suffer faithfully. Agsagaba tayo nga napudno. Okay? Deta ti pinaka-challenge kada tayo. Suffer faithfully. God allows sufferings to accomplish His work through us. Isu nga masapol nga rod kakabsat. Nga faithful tayo tiyapo. Dito amo, nga dito gayam suffering tayo. Dito ko na ta Biblia nga, all things work together for good. Way iti apo ko na tayo. Sursurwan tayo nga ibaga di jay. Way iti apo. Alay, bagate man namin. Way ti apo deto eh. Saan lang nga ti way ti apo kat dete, what is pleasant to us? No di kat ti way ti apo pa'y kakabsat, kat according ka deto suffering. Example, iti na COVID kami kakabsat nga sa nga pamilya. Kat kung kunak ti apo, kunak, amok nga the purpose mo. Amok nga the purpose mo apo ka deto eh. Kat no anyaman ti purpose mo kadaytoy apo nga panagsagabak. Tulungan nak ngagbalin nga faithful ngagtulnog king ka. That's really true. Kat dayta ti challenge king ka. Hanga ti problema kat DJ problema. Ti problema agtalinaed ka kadi nga faithful. DJ ti challenge ka kabsat eh. DJ ti challenge. That problem is not the challenge. So nga, DJ mo na nga parte deti message. Truths DJ. Ngam deti ti challenge ita. You should remain faithful. Nakita yung kabsat? Kat DJ adati panunod ko, hindi ko nakapo, agsagaba kami, family. Siyempre, mapanunod ko amilan. Amom no first time mo't ma-COVID. Da kami napadasam min kakabsat, iso nga, hanunay nga big deal nga dete, kas lang, issue kadakam deta COVID, no dete pa naka-COVID. But, idi damo may kakabsat kat ma-COVID kami. Apo, ado. As a leader, as a father, as a husband, ado ti agtaray di panunot ko kakabsat. Isu nga nagpanunutak, kat siyempre, adata da Pastor John nga mang baybayabay, mang follow up kada kami, natawagak di kiti amok nga connection ko, kastoy. Siyempre, agurot na panunot mo talaga. Kasi siyempre, problema, masapula,
i-manage mo masapo na talaga nga sangwem So, talaga nga amin nga amok nga mabaling nga aramidan, in-exhaust ko amin kakabsat. But after all, agpanuray la tanuan niya, di purpose iti Apo, ijay kang agpakumbaba, kat ijay mo nga makita, adda kayat ti Apo nga ipaaramid king ka. Kat itatang kakabsat, o di, alaan da kami jay quarantine. Kat dahil nga, rabi iti Lunes kakabsat. Umayda kamin dagasan. Alas 11 ti rabi di aya. Katapo, makasangit kam kinimisis nga makakita, di ubing mi nga mabati. Ti sa kakabsat nga pakadanaga mini kayon. Kasi ada physical nga concern na kakabsat kat awang kas kada kami. Ni mami na nga adada nga makaaywan kan mangbayabay. So idi, pumano kaming kakabsat, alakit nagsangita, gamang ko ipagpakita kan misis kung iso na talaga nga nagsangit kakabsat. Kat ko nakala, let's just trust the Lord. Agtalagta ti Apo. Ngam ije panunot ko, Apo, I know you're in control. Adda kayat mo nga aramidan nga na isang sangayan, Apo. That was in my mind. Okay? For service amin. So, napangkamid jayan, quarantine, nabati digiti ubing. Nakimimpag mo ti Apo kakabsat at dadamalo, isudat na ngaywan. Nagiti ubing may kakabsat. Aya, isut na ngaywan. So anyway, to cut the story short, napang kami di quarantine. Kat inlogan da kam di L3 kakabsat. Apo, hindi ko nakatartaray, napang ijayanta sa Nicolas, di tatakwat center. Hindi ko ang bimaba kami. Sumango kam ijay ka digiti nurse, interview unda kami. Agkarkararag ti pusok. Amuyo kakabsat. Idi makitak DJ pagka-quarantine na mi. Kat adda iti nakalawlawa nga area na kakabsat, simrek di panunot ko. Adda ak ditoy, haan nga tapno agbali nga stagnant, haan nga tapno maturog iti kinakristiyanok, adda ak ditoy, kat uri agsagsagabaak, nabaknang ti parabor ti Apo, uray sa dinut ayan ko, dapat agserbi ak ti Apo. DJ ti mind ko? Kat DJ ti challenge kumot kada kayo kakabsat. Anyaman digiti sufferings nga pagdaanan nyo, saan kuma nga bumaaw ti Christian life tayo, no di kat adadda nga nabarbara, tadakdakkel iti parabor iti Apo. So kung Apo, adak dito, hana dapat lumamiis ti pamatik, hana dapat nga lumamiis ti panagserbik king ka. Iso nga dijay ti idea nga into ti Apo, kat kunak ka dejiners. Sir, kunak king kuana, I am a pastor, kat kayat ko iti mang conduct ti Bible study dito, kunak kanyana. Yeah. Soul winner di ba? Mangkondakak ti Bible study kan prayer dito. Kat kunana kanyak, kat pastor kunana. Detang rabing kakabsat, aglaok ti danag kan excitement. Danag, kasi among kat hanga nalakat magisaritat tat tao. So, I prayed that night, kat nakaturog kami, the following morning kakabsat, okay, mangagkong agsasarita ti tat tao, jerwar, nagkararagak, nagdevotion na rimuarat. Banak nagisarsarita, kat nakiam-amuak, siyak ni Pastor Kadilinya, danam-amuk ka tagalawag, nga lakay kang bagat, nagapudat Hawaii, kat kunak tata, di kay lakayat, agkararag tayo nurabi, ag prayer service tayo, kunak ay Pastor, di kitat masapul tayo, napintas, idadakam Hawaii, kat nakat-attender kam di kakasta, kunana. Kat di kita idaduma kakabsat, di kita inasit gakon, di kita idaduma, kat kunak, let's have a Bible study tonight. So, idi ko ang kakabsat, timawag ako nag-ipanyod to'y ta speakeran, tag Bible study act. Hangko kayat nga di jay suffering kakabsat, hangko itulok nga jay suffering, kat pagbaawan na ti Christian life ko, pagbaawan na ti panagserbik iti Apo, kakabsat, kunak Apo tulungan na. Nalagip ko jay Philippians 1.12. Nalagip ko jay Philippians 1.12. Anat ko na jay Philippians 1.12. Nga ko na, but I would ye should understand, brethren, that the things which happen unto me have fallen out rather unto the furtherance of the gospel. Dahito nga pa nakaibalod ko kunana, kat nagbalin ng oportunidad, tapno may kasabak ti Ebanghelyo. I-explain ko ito kada kay ti meaning na deta, madamdama, ito no, close up. So, nalagip ko DJ, iso nga nagpintas no, dati suffering mo, adama lagip mo nga Bible verse. Isut mang tad wisdom king kati aramidem. So, anyway, nakisarsarita ak kakabsat, kat kadeta nga mumalam, ahapo ko nak, ikanak ti turod nga takder, ikanak ti pigsat, aguy-uyi kak pela, idi kakabsat. Nga no, aguy kak kat dete nagrigat ko nga tawingan di angas ko. Naunag-unay di plema kakabsat.
Nga no aguyag kagat di mo malikab, nagrigat, hamot a dry cup adda plemam, ngam jak may eksplikar, basta nagrigat kakabsat ti ma-COVID. Kat kasanong agpritsak kakabsat, kat agprits kagat deta langs ti number 1 nga pigsam dita, heart kan langs ti aggan andar dita kakabsat physically. Kung nakapoy kan nagtipigsa, naka-face mask kak, kadeta nga rabi na pang set hapon kakabsat, kat idikwan na panak nagdortudoran. Dito takot center, di gijay room, nagtuktukak, lukatak, apo, may kayon, tag-Bible study tayo, agkararag tayo, may kayo na po. Mapanak di bangir, ngato kan baba, aming kakabsat, rinundak, kas nag-pioneer ti mission work tinamayak. Kas na dati mangrugi ka ti mission ti may nga lugar, ngawan am ammom kat mapangkag tuktok ti balbalay, tapno ikasabam ti sa utiapo kadakwada. Idi kuang kakabsat, rinugyakon ti nagsarita, ijay tinga, kunak na imbag nga rabi iyo kakabsat, daytoy ni Pastor Proby Cadelinya, kat daytoy ti umuna nga Bible study tayo, kan panagkararag tayo, mangagda di boses kon agrurwardan. Kanta kami, let's sing that song, Give Thanks. Apo, ginantak di Give Thanks ang kakabsat. Naggitara ak, inayabak deti na amok na tagapasukin, igamam deti mic, isot nang igam di mic ko kakabsat. Habang agkangkantak, agasam, hangko miyembro di ng assistant ko. Hana membro church tayo ng nagbaling assistant ko. Igamam ti mic, isot para ipaknik, DJ speaker, kakabsat, assistant ko jay. Tagad tapasukin, agasam day jay. Kat nagkasabaak kakabsat. What a blessing. Pukunak nakaragragsak gayam, no maawatam tigapuna ngagsagaba ka. Nakasamsam it gayam, no ammom iti rason, no apay nga tiyapo ipalubos na ngagsagaba ka. No adda kada tayo, iso nga kakabsat ko itiyapo, daytoy impresentar ko kada kayo. Saan laan nga mensahe nga inadal ko, no dikat mensahe nga personally nagbiagak iti kanito nga na-COVID kami kakabsat. Katamok nga sanlaeng nga iti pa nag-COVID nga may apply mo dahito nga mensahe. No di kat iti aminan nga kita ti pa nagsagaba ti biyag mo. May aplikar mo dahito prinsipyo dahito nga inyadal ko kada kayo kakabsat. Ni Apostol Pablo, kayat na unay ti mapan jay Roma. Tapno mapan namot ikasabat ti Ebanghelyo. Ngam awan tsempo na, awan gundaway na, awan oportunidad na. Amuyot na pasamak kakabsat na ibalod ni Apostol Pablo. And he was arrested. Kat tinakaibaludan na kakabsat, he became a prisoner. House arrest. Hanga unag ti pagbaludan. House arrest. Ije unag ti balay nga renrenta, isut mang renrenta pa ya, he was renting the house at the soldado nga digitoy kat presidential security guard digitoy, PSG, ni Caesar. Caesar, iso ti leader kakabsat di probinsya. Ito si bubukal nga probinsya. But while in his house arrest, you know what he did? He took advantage. Dito nga naka-arrestaran na ijay Roma dito kani Jerusalem to share the gospel. Kadamuyot na pasamag kakabsat kuna na di verse 13 ti Philippians chapter 1, so that my bonds in Christ are manifest in all the palace. Nakadanon kakabsat ti ministry na ijay palasyo. Amoy no kasano nga nakadanon. Hanga napan tapno conduct ti evangelistic meeting di palasyo. Hanga napan dimawat ti permit nga kunana mayor agpritsak man ta munisipyo. Haan, gapo ti panaka-arrestar na ikabil sa jay and during his house arrest, dagiti umay mangted makan na, dagiti agbantay kingkwana, nga soldado di palasyo, kinas kasabaan na ida. And as a result, Philippians 4:22. All the saints salute you, chiefly they that are of Caesar's household. Ni Caesar, kakabsat, ari, digitay adadjay balay na, digitay katulong na, iso, dama pa nagpakpakan ka na Apostol Pablo, digitay presidential security guard na agbambantay ka na Apostol Pablo, kinas kasabaan na amin ida. So nga kakabsat, at the purpose ti Apo, kadigiti suffering tayo. Agreeing tayo nga makakita ka, dahito nga banag kakabsat. Ka-challenge, dahito nga sitwasyon tayo. Let us suffer faithfully. Awan physical gathering tayo. Ngam tiyapo, kitkitaan na ti puso tayo, kitkitaan na ti panagserbi tayo. Kakabsat, ipakita tayo itiyapo, nga napatid iso na ti biyag tayo, kadidaydayo tayo iso na, let us suffer faithfully. Will you take the challenge this morning, kakabsat?
Suffer thankfully, agyamang katiyapo. Suffer joyfully. And number 3, suffer faithfully. Amuyo, kalaunan na, tatagakabsat ta umaduti cases iti COVID. Kat adu digiti members tayo tatang affected. Malagip ko kakabsat, I had a prayer to God. Dito kat testimonyo, at damay isang kararag ko iti apo, iti kat ko nakapo. Tulungan nakapo, no kasano nga maipakitak iti trabaho nga panang shepherd, panangi pastor, kadagiti karnero nga inpatalek mo apo kanyag. That was my prayer. Tisong bat ti apo COVID. Pinag-COVID na kanti pamilyak, naranasan mi jerigat na kakabsat. Kat ita, digiti members tayo nga makapadas iti daytoy. I can be able to minister to them, to help them, to guide them, comfort them, encourage them, pray for them. Why? Because I have experienced it myself. Brethren, we suffer for service. No aping ati apo ipalubos nagsagaba tayo, tapnon ti kasta, matraining tayo pa'y, ag-mature tayo pa'y, itiin tayo pa nagserbe keng kuana. So di tengorod mo upay, hantengorod nga agriri, itirik nata iti apo. San ko mang agpauyo, jerik nata iti apo. No dikat ko natayo apo, thank you. Ragsakag ti panagsagaba, ket tulungan nak ngagtalinaed nga napudno keng ka itiin nak panagsagaba. And all of God's people say, Amen. Oh, praise the Lord. Okay, next is the woman. Nakita man digiti adatizom idata. Ti apo ti madaydayaw kakabsat. I hope and I pray nga dayti nga lesson ita nga bigat dakkel ti encouragement nga naited na kadatay nga sangapada. Apo Diyos, gyaman kami ti dayti nga gundaway. Kadeti nga truth can challenge nga inted mo apo kada kami. That Lord, the reason why we need to endure is because we suffer for the Savior. We suffer for sufficient grace. Kentapno na samsam ito ti langit. Kentapnon ti kasta, nabisbisa ti pa nagserbi mi apo, taiso detat panggap mo kada kami. Lord, with this, we suffer thankfully. We suffer joyfully. Kat babaan ti parabor mo, we suffer faithfully. Help us ngagpatpatuloy apo. Kat tulungan na kami, nga makita mi kumamot, dagiti kakabsat, ngagkapkapoy ita. Tapo, tulungan mi ida, kumustaan mi ida, tawagan mi ida, kadi kararag mi, nga encouragein mi ida ti pamati, nga handa mo upay, no anyaman dagiti agdama, nga parikot problema iti agdama. Lord, help us to be an encourager because we were once suffering and you have encouraged us. Thank you, Lord God, for this message today. Kwamti gloria kan dayaw. Kat alaapo, napimpintas manen, ti kondisyon ti puso kan panunot mi, nga mangituloy iti panagserbi mi kan ka, gapo kadaytoy, nga panangliwliwam kada kami. In Jesus' name we pray. All of God's people say,